Oke guys, assalamualaikum, salam sejahtera. Kembali lagi di channel Rafizi Acoy. Oke guys, hari ini Rafi mau buat video repayment lagi. Oke, repayment. Oke, kali ini kita mau repay power bank. Oke, ini power banknya. Oke, power bank ini mengalami port USB dia patah. Ini USB port dia. Oke, ini patah disebabkan dia macam ni. Oke, kita charge kan, kita masuk gitu. So, oke, kita charge sedangkan terus jatuh ni power bank. Dia jatuh macam ni, pop. Kalau bukan kabel kita yang patah ni, kita punya port USB dalam ni patah. Oke, itu sebabnya dia patah. Oke, sekarang Rafi mau repair dia punya port USB. Rafi akan ganti dengan yang baru. Dan yang baru Rafi beli di Shopee. Oke, murah ya, boleh cari lah USB port. Oke, dan ini power banknya yang rosak. Oke, dan power bank ni dia punya mah 50.000 mah. Oke, ini dia punya. Oke, dia punya mah 50.000 mah. Oke, alat Rafi guna untuk repair power bank ni, kita ada pas. Oke, soldering pas. Oke, ini fungsi dia untuk melekatkan soldering wire ataupun tembaga lah kita panggil, supaya dia melekat. Saya buka. Oke, nanti kita buka. Susah pula, keras. Oke, ini soldering wire dia, tembaga dia lah, timah dia untuk apa? Untuk melekatkan USB itu. USB ni ke sini, ke port dia lah. Oke, dia punya soldering ni lah. Oke, Rafi beli jenama Toto, bagus nih, mantap. Dia punya cara dia ngam. Dan untuk yang suka membawa baterai beli ini lah. Oke, total mantap. Oke, yang ini kita punya screwdriver lah untuk buka board dia ni. Oke, sebelum Rafi repair, jangan lupa like, subscribe dan komen di bawah ya. Oke, jom saksikan Rafi repair power bank ni menggantikan port USB ya. Oke, jom kita mula repair. Oke, first kita kena buka dulu ni board dia ni. Oke, kita guna alat ni, nama dia screwdriver mini lah, screwdriver mini. Oke, kita cari mata screw dia. Oke, pakai tambah. Oke, pakai tambah. Cari tambah. Mana tambah? Oke, ini dia. Ini mungkin. Oke, kita pasang. Oke, jom kita buka. Keras juga ya. Oke, kita buka. Oke, guys, tengok cara Rafi repair step by step agar anda tahu bagaimana untuk repair ataupun sebagai ilmu untuk repair. Buka screw nya, kita letak sini supaya tidak hilang. Oke, dia ada 3 screw ya guys, 3 screw. Putar. Tuh, sekarang dia. Oke, sekarang kita boleh buka sudah. Pelan-pelan supaya tidak bagian komponen yang lain tidak patah ataupun terkacau. Kena slow buka ya guys. Congkil ya guys, congkil. Oke, congkil supaya dia boleh keluar. Kena hati-hati ya.
hati-hati untuk membukanya. Buka sudah tulis selalu. Oke, dah berjaya kita keluarkannya. Oke, kita kena buka ini kabel salah satu ataupun dua-dua, kita kena buka lah. Oke, cara bukanya kita baterai ya. Oke, baterai kita buka nih. Oke, kita kena baterai nih. Oke guys, kita tunggu kita punya baterai panas, baru kita beli baterai. Seperti itu, kita kena letak pas soldering di bagian modul baterai. Oke, ini pas soldering pas soldering pas. Lubang ini plugsnya, plugs. Kita ambil, kita letak sini supaya dia sebati, boleh dibuka, ataupun ini untuk kegunaan dia untuk membuka ataupun untuk melekatkan timah kita. Boleh aja kalau tidak pakai ini, boleh kasih lekat tapi tidak sempurna. Oke, kalau ada ini dia sempurna. Oke, kita perlu sedut juga, kita ambil alat sedut kita. Kejap. Oke guys, ini alat sedut kita. Oke, ini alat sedut untuk sedut tuh timah, untuk sedut timah lah, untuk keluar gitu. Oke, kita mulai proses untuk baterai. Oke, pertama kali kita kena buka bagian positif. Oke, ini saja cara dia. Oke, dia putus terus lah. Oke, kita dapat perlu gunakan lagi. Kita tarik saja. Panaskan. Oke dah. So kita kasih bulat ya. Oke, kita hati-hati lah. Piece dia tidak putus tuh. Oke, berjaya cabut. Oke, sekarang kita boleh repair dia punya USB ini. Oke, jom kita pasang USB baru. Kita ambil plugs, pas soldering ini hati-hati jaga. Kita sapu sini, sapu. Kasih bagian ini lah supaya dia bulat. Senang kita baterai. Oke, dah bulat dah. Oke, kita sapu lagi supaya kita punya timah boleh melekat. Ini dia USB baru. Oke, USB baru. So kita kena berhati-hati membuat kerja ini ya guys. Oke, sekarang kita pasang. Sebelum itu kita lipat dia punya nih. Kita lipat pakai tangan boleh juga, tidak masalah. Ke cara masing-masing. Pakai apa-apa saja. Kayak gini pun boleh, tidak masalah. Janji happy.
Oke, kita sudah bengkokkan dia, tinggal pasang lagi. Oke, sekarang kita pasang ke bot nih, bot dia. Oke, pasang begini saja, hati-hati dan hati-hatilah. Saya punya USB yang ada besar sedikit, tapi tidak apa, boleh. Oke, kita kena Wi-Fi sebab dia panjang sangat. Oke, kita ambil kabel. Oke, kita Wi-Fi dia. Sebab ini terlalu besar, pindah paham, kita boleh Wi-Fi. Kita boleh Wi-Fi dia. Oke, kita perlukan jepisan wire kecil-kecil. Oke, jom kita cari. Oke guys, kita punya wire Wi-Fi sudah ada. Oke, ini dia. Oke, sekarang kita kena pasang di sini untuk supaya dapat connect dengan ini. Oke, jom lakukan dengan berhati-hati ya guys, sebab itu panas nih. Kita pintal-pintal dia supaya dia rapat lah, supaya dia rapat ya guys. Oke, senang kita mau baterai ya. Oke, kita cucuk sini supaya dia melekat. So, kita baterai. Perlu bantuan. Oke guys, kita perlu bantuan sipit, penggepit. Oke, ini penggepit dah. Kita perlu bantuan ini supaya kita boleh baterai dengan sempurna. Kita perlu apa? Kita perlu selotip ini supaya dia tidak kena. Selotip macam ni. Okay, so kita boleh sipit ya. Kita tinggal komponen apa yang ada di sini. Tidak apa-apa. So kita boleh clip supaya dia tidak cedera. Oke, kita clip sikit je. Sini lah. So di sini kita boleh clip dia. Ini nak hati-hati klip tu, tidak komponen yang tidak kena. Oke, so kita beli baterai sudah. Jadi kita pikir di kotor saja. Oke, kita percaya baterai satu wire. So kita gunting dia, kita gunting dia guna memotong kuku. Kita tidak gunting guys, kita boleh guna gini lah. Oke, kita potong dia gitu. Oke, selesai. Oke, wire kedua pasang sama juga, tapi sebentar kita bagi dia 5 sikit lagi.
pasang sebelah lagi. Kita berjaya pasang, kita potong lagi. Kita potong di sebelah. Oke, pasang di sebelah. Potong lagi, pasang di sebelah. Kita lagi, tidak rapat ya. Ini kita modify dia sebab tambah besar tu USB bentuk badan dia, tapi dia punya ruang sama saja, dia punya bentuk tapi dia punya body besar. So kita modify macam ni. Kita berjaya pasang wire terakhir. So kita potong. Kita berjaya modify, kita berjaya pasang wire dia ke 4-4. So ini kita kena pendekkan dia sebab dia panjang, itu dia panjang. Panjang, so kita perlu pendekkan. Kita pendekkan ya guys, kita pendekkan dengan cara kita potong sikit-sikit. 1, 2, 3, 4, selesai. Kita pendek. So ini kita celup supaya dia punya timah melekat. So, kita sukat dia sukat. Kita perlu sedikit. So kita perlu pasang.
masuk di ujung. Bagi panas dulu. Guys, kita punya siap sudah modify. Modify. Oke, nanti kita try apakah dia berfungsi. Ini kita kena asing-asing lah, tidak kena bodinya. So kita try pasang dulu dia punya ni. Hidup. Bismillahirrahmanirrahim. Hilang satu. Oke, berjaya. Hidup. Tercas. Kalian berfungsi. Gasnya terpenyita, kita tes, sudah kena ganti. Oke, berjaya. Oke, sekarang kita pasang guys.
Oke guys, selesai kita memperbaiki port USB untuk power bank ini. Walaupun dia punya USB besar sedikit, tapi kita modify dia menjadi 6, okay? Dan berfungsi. Okay, kita tutup dia. Okay. Stok ni memang besar, tiada yang sebiji macam itu. So mau tak mau kita modify, okay? Ya. Okay, pasang jaya untuk hidupkan. Okay guys, kita try kita punya power bank yang telah dimodify dia punya USB. Walaupun besar tapi okay, smart, nampak. Okay, kita try dia berfungsi atau tidak. Kalau begini dia hidup. Okay, so kita tes. Ini kita repeat tadi. So kita ini. Oke, berfungsi. Waktu dia charger dah. Guys. Oke. Berjaya. Mantap. Oke. Begitu saja untuk video ini kali itu repairman memperbaiki USB port yang menggantikan USB port pada power bank. Oke. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bye bye guys.